Tariki nemerongo ebere na inya cy'umutenyo kyando mwancho muri ritukulia Jumapili asentunda ende nande to komerana asembeo asekerenga gyo koneka ngatonyera ko bato kumanyanganya leko bagagwateka kurwa kete goikira chinga kibune cyabasake baitu bamangana Amayia niko bagende to ko bakwebusura chinsemo akweneke buna banyare ko bago yasengerelia selibo elimo etonyera ko bato gusanga amona emarago baya bona sentunda enya kigima osa sentunde ntanga nikabisegeta seni Ndizi TV kubaterana monomo bogani o Camel Park nigo onyareko bogo ikarana ime county ya Nairobi asekerenga gyo kubaletera amaigeri go samorokerio anene yoburemi Eyemo Eyemo kurwase county area ya Nairobi musaki oito mangana Amayia Mildred Mumanya nene kurwase nsemo yoburemi oikire ime county ya Nairobi ndochiko batoko sanga amonere nara ikero kenda gende toko baga twaliganeria sama tukatato ale motwe elinto nyara ko batoko semia aye omwanchwa omurire karibu sana nyara kwemanya nganyare ko bagwatikirira ngoro kwa Josephat Amisi kure nande ase ekero gitari tambe elinde tunyare ko batoko sanga amonae na kenyare ko bagwateka Bia kigima omwanchwa omurigereria karibu sane kanye onyarakobo gwesemia emaragoba ya rero na manga nyareko bagagwateka kuruchingongo ailikoneke buna yo mwancho omurigeri kwanyarakobo gwesemia kwemanya nabo igo onyarekoba gokomanya ali nyarekoba gwateka kuruchingongo amayaya emaragoba ya bono nabo konyarakobo gosanga amona intwe gwetera se mitandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera sensemo area ya YouTube Ndizi TV News karibu sana nabo igo bunere tambeli tuko dia Jumapili nigo tukuchitwatwara abageni ime studio na kigekogere maragoba ya bono gochitore ko batoko sanga amono MCA we wodi ya Gesusu Anthony Kirage omweshimiwa MCA kurwase wodi eyo nyare ko bagako bobisi ase umwaka oyo mobone maragoba ya bono ngo sanga tore nere ime studio nara igo sanyare ko bagago ikirania sentunda ya yuburai ise yo mwaka oyo mo ase wodi eyo nabo igo inyorenga magaye constitution yanyaretse ko begwetiwa umwaka wa 2010 iye kanyara ko begwatane na chiserikali tukatware serikali ene nabo igo serikali go chiserikali chechi county sebo igo aba governor aba senator nabo igo aba MCA bare kwenekia bona banyara ko bagosira aba menyi go saba Kenya wetera ko baikeria amagendro wetera sechia bisichia ngo sanga tole amonere ekira abono togenderete na Amayia emaragoba yabono togo chaka kurwase county ya Nairobi asentunda entanganike gima egeta seni Ndizi TV ko bwaterana amono mobogani o Camel Park nigo nyale ko bogikirana ime county ya Nairobi sekerenga gyo gotoletera amaigeriyo yoburemi somwako ya maigeriyo nyiganyara nyale ko baga kwigorwa osego chaka officially litkoliangyo ise ya omurai bwense Dr. William Ruto yora nyale ko baga go chikoigora anene omoyega oyobwa maigeriyo osamoro yoburemia yarachikoba korekana ase egeti ligia Jamhuri Park nabo yokoira amatukaza togikira lituko liya Jumatano mosaki oito Mildred Mumanyi oikire ase county ya Nairobi otochuteri abere atatokero kenda iturachikoba tokogania ko yarora lituko liangera boigo lituko liya Jumatano.
omwancho muligereria nigo togochera bene Eyemo kurugaiga asomucho Nairobi asesho enene esho ya agriculture egochigokorwa bene asegosego chigochaka bene kigima aboli tukolia angi asebono amariganio agendete kigima unorigereti gaiga nigo tori asegetie kyo samariganio ya agendete gukorekana nabo gekero gendete kurigereria gabu nigo abantu baendete kuyarigania gochakya aseli tukolia mambia mwancho muligereria kindago tebi nigo omobogani o Camel Park agendete kubwaterana negeta seni kya Ndizi TV eligo hene kyabuna emo enechigo gochera Eyemo asora chikorra amangana mange igoro yoboremi asora chikorra amangana yechiombe tochikorra amangana yebimeri gati ebinde binge asora chikorra ebinte binge byaliganiri imegaiga asegetie keiga kia Jamhuri Grounds imeyo muchi o Nairobi inchigo koletera Eyemo kuchaka buli tukolia ankyo kuikera litukolia Jumatano elinde nkwene keligo sengo tebingana ali agendete okolekana maigaiga nende ngikelikega ne irigo senkia yo muligereria orabe go nyara ko korra kurumegaiga goto basogoska tubwati mambinto koletere Eyemo kurugaiga asegetie kia Jamhuri Grounds imeyo muchi o Nairobi ninche Mildred Momanyi unabakondoka botambe. Alright, ino musakito mangana ya Mildred Momanyi agotebanga no ware ase omochi omorabwo Nairobi kwenekia buna onyare ko bagusanga amo 9 kubwaterana amo nombo bagani o Camel Park kwenekia buna amaigerio ayo yoburemi agendereta se county ya Nairobi anyare ko bagagochera ase nchire bwikirenu ayo mwancho muligere chinga kichonsi ande onse asogena tokoba gokubwatia Amayia ya togusuka mutwe omokonyi bomuraibwe serigade gashagwa litukulia lero niganyare ko baga kwenekeria abaremi biba ekemerie kawa bune serikali ya Kenya kwanza yabeke bitambukiro elio kwenekia buna yanyare ko bage kobeka emeroberio elio abaremi banyare ko bakonyora engeria eisaine kubwatekana no korusio chimboro kwa chonsi echikwendeke buna chanyare ko bachikogora ekawa eyo aseligo lirike okwana ime county ya Nyeri chinga kyanyara ko baga komerana asenaba bwatani asomoyega bwa masaboni go gashagwa bwigo atebire buna aboiga nyare ko bakuburia abaremi abo tibanyara ko bagotura bo babonde bwensi nakwenekya buna banyare ko bakoirana asemegondo na bwigo kolema ekemeria ekyo yekawa. Pahali tumelemewa kabisa ni kahawa. Na tumelemewa si kwa sababu sisi ni wavivu ama tumeshindwa kufanya kazi. It's because the cartels are too entrenched. Wamejipanga hao makatel. They buy our coffee at a throwaway price and they don't tell us at how much. Then wanaenda kwa wazungu wanauza bei kali, wanakula ile pesa iko pale katikati. Sasa tumeanza mabadiliko. Hao wabunge wametusaidia hivi karibuni tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni mila huwezi kuwa marketer. Kama wewe ni marketer huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time. One man one job. Sasa hao makatelo wameshikana. Wanasunguka kila ofisi kwa sababu mimi wameshindwa na mimi. Kulete porojo na propaganda. They are trying to create an artificial crisis that kwa sababu ya mabadiliko ati watu wamekataa kununua kahawa. Na ni uongo mtupu. Wanataka kutulazimisha tuwauzie. Kwa sababu tumesema KPCU ambaye ni ya wakulima ifufuliwe. Kwa sababu hawa private millers wanakula mheshimiwa mara tatu. One, wanachukua wanasema 35% ni milk losses and you are not there kuangalia. Number 2, grading. Ile ya AA wanasema ni ile ya chini. Number 3, wanapeana bei baya na wakipeleka kahawa Ulaya hawasemi ni grade hii na yote wanauza bei moja, lakini sisi wanatusumbua. Mimi nimengangana na hii watu na niko tayari. Mimi I want to kuuliza wakulima mkuwe na subra. This battle is not simple. It is not for the faint-hearted. It is rough. Na kwa hivyo mimi nataka kuuliza watu ya hapa Nyeri na mlima kwa jumla and the rest of Kenya, hata huko kwa kina Ambai, tuungane, tuingie kwa chama.
Mwancho murigeria togosuka mutwenere omu Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi tukuria lero niganya reko baga kuburia abarai a kubwaterana amwe n'abamenyi ba orogongo rwa Western banyara ko bagwesokia na kubwaterana amwe na serikali ya Kenya Kwanza iliyo kwenekia buna amagendero gusechira cha magendero a serikali iyo isiyoburai bwaye omurai bwenze Daktari William Ruto anyarete ko baga kuliera abakenya anene orogongo rwa Western anyare ko baga gwikirana a senchira yobo ikiranu okwana ime skuru ya Shikuli anene ime constituency ya Shinyaru ime county ya Kakamega somo igonyara ko bokoleta amo abarai ao gati yabo omuwaziri w'obonchorere Moses Kuria na boigo omuraibu abange ime bunge nigo Musalia Mudavadi boigatebire eye nenchera Eyemo yokoenekia buna serikali anyare ko boigukirani chira chiae boigo gagukwana sense meyo nigo Musalia Mudavadi atebire omuraibu ense Daktari William Ruto nigo abwate miaka 10 nyara ko gukora Ensa ya Kenya gati yabo kwenekia buno nyare ko baga kwegwa okubwaterana goisaine. Is the number of votes that President Ruto got in Western Kenya. He got thousands of votes, but we want more votes. And to get those more votes, we must work with Baraza. So that what we did not get, Baraza will bring into the basket of President Ruto. This is the message we want to put across to our people. This is the unity that we are seeking. Not prevaricate anymore. Let us not waste time anymore. Let us not do any guesswork anymore. The situation is quite clear that Ruto has got the head start. Ruto has the advantage. Ruto has fought and is keeping his promises. Kuleta mabarabara na nini katika Kenya hii. And it is easier for us to work with President Ruto to the election of 2027 and then maybe Togosuka mutumwa nchua omurigereria omobunge bwe constituency ya Bumula wa Mboka nigesokire na bwigo komomochia omo Senator Samson Cheragei ase ebirengereri byanyara ko bagakobire tabene ase kamati eliye chingwana chabene echichenyere ko bachikoleta amochi semo ibere che serikali na bwigo eliyegendete ko bekwamereria serikali kurwa sensemo ya Azimio gukwana amone nyumba choburalia nigo wa Mboka nyare ko bagoteba anene ko bwatikana constitution nigo egoteba omurai bwenza nyare ko bagakora ase miaka 5 gosentunda miaka 5 airinda nyare ko ba obochori obonene bonyare ko ba abokorekana kubwatkanere nigatebire ekerenga kya Cheragei nigo kerengete anene koirania Ensa ya Kenya magega chinga kichiria anene omurai nyegosira Daniel Totichara Moi nyare ko bagakora Ensa ya Kenya guikira emiaka 24 na hiyo ikiendelea. Jamaa mwingine kutoka hapa Rift Valley akili yake ako bado anaishi kwa kasumba ya Moi. Hajui maneno Moi alitufanyia sisi. Moi kasukuma bandu befwe, Moi alisukuma hii watu paka wakafika pale wakamwafanyia kitu. Moi hakuwahi kanyaga hapa paka kufa kwake. Nataka kuambia Cheragei, Senator Cheragei leo, Senator wa Nandi. Hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president. Ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau. Sahau, haitawezekana. Moi alijaribu hiyo maneno tukakimbizana na yeye, tukafukuzana na yeye. Bungoma hii is a historical county. Hapa mahali ndio mambo inaanza kabisa kuchemuka. Na vile naangalia raia inaanza kuchemuka. Watu wanaumia, wao wanasema Ruto aendelee kuongeza wa extend term limit kutoka miaka 5 ifike 7. Wananchi mnakubali? Bienvenido mwancho murigire bweta seni Ndizi TV ya soko ne kinga nogenda takoba guko ya bwatia Amayia maragoba ya bono nganatika koba kingo otebia ritwa chaka Amayia litko lia rero niko tubwate omugene mweshimiwa omwe we ward ya Gisusu Anthony Kirage rindura nyara koba toko erera bere atato yenyare koba kolekana sichi ward chaito anyuranga engaki eye ise angeye metinyi etato iga ene nalio serikali ya county ya Kisii nyara koba gigoetia budget yabo nabo ino chinga kibunechi naliyo abayemse bagenda tokoba kweneka bayikiraniriye chira cyamagendero akuro umayiga nigo banyala tokoba bagutumia eliko runga supplementary budget.
Timaragoba ya bono ngusanga tole amonera tutebi ine kubatikana na abamenyi gusaba kichukura be wodi ya Gisusu kero kende mbirengereki banyarete ko bwata ko cyabisiyaye gati cire cyamagendere cyanyarete ko bacikiraniwe asobwango nere na nyarako bagutwereneria nga ncire cyanyarako bagwikirani na ncire cicira somurobelio rinde banyarako bakwenekia emaragoba ya bone kerengereki yago niko kirabe kenga njose liboliriago wetera enamba yesimi egiregago setibi yago nabo wetera zemitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igwetera sensemo area ya YouTube buna Ndizi TV News so kosuka motwe ni gobono obokoreri bwechi county bwanyareko bugosirwa senchira bene nabo yokwenekiwa buna serikali yanyareko bagiko bwato kachibesa ochia serikali chichi county lindinyareko bachikwe egendereria ayango bwatekana na omo senator Mandago yonyareko babo yogakire serikali ngambia mono asokwaneka yanyareko beko bwato kachibesa ochia soboteni bechi serikali chichi county iliyokwana kiabuna chire cha magendera serikali chichi county chenyale ko bachi wikiranirwa asobwango. We are going to develop a framework for oversight so that county assemblies can perform some functions, and where they feel that the matters have not been addressed and at the critical level, they can send it to the Senate committee so that we can be able to work. What we want to do is eliminate prejudice in the process of oversight, so that this thing of are being witch-hunted and so forth. Let's have a framework. Let the county executive know when we visit what is it specifically we are coming to check, and we let them know in advance, because there is nothing to hide. We are not on an hunting mission. We have agreed with the CEC and the county pharmacists that going forward they should not receive excess stocks from KEMSA that they don't need. Drugs must be distributed to points that are needed by the public. There are challenges in management of expired drugs. Bimono sana omwanchu muligire tigatura yakira Amayia musmari emaragoba ya bono tokogenda se omotimoko omoke kolende ngwirana nde amono mogeni one maragoba ya bona suranya ko togusanga amonere enkwana ya beno liogende tokoba kwenekia buna chibicha muleli oginchigende ko bachiko gochira senchire boikiraniga korokwa bigari yanchamile terene korokwa Josephat Amisi ngwirana nde amono mogeni na sekero getali getambe.